Madame, Monsieur, bonsoir. Ravi de vous retrouver pour le flash d'information. Débutons ce flash avec la clôture de la phase pilote du mois artistique et culturel. Ce mois s'achève aujourd'hui. Après un mois d'expérimentation, le ministère en charge de l'enseignement de base a tenu ce matin la cérémonie de clôture sur des notes de réjouissance. Du 15 juin au 15 juillet, les élèves issus des établissements pilotes se sont familiarisés avec les univers des arts, de la culture, des métiers et valeurs endogènes, entre autres. À l'orée des immersions patriotiques obligatoires, les formateurs des animateurs sont outillés durant 3 jours sur le contenu pédagogique. Depuis hier, 440 formateurs venus de l'ensemble des régions du Burkina Faso renforcent leurs connaissances sur la discipline, les valeurs militaires, les enseignements civiques destinés à renforcer le civisme, le patriotisme et l'esprit révolutionnaire des appelés. Ces formateurs, sélectionnés sur la base de leurs compétences, de leur patriotisme et de leur exemplarité, vont par la suite transmettre les savoirs aux animateurs et encadreurs chargés d'accompagner les appelés de l'immersion patriotique obligatoire dans leurs régions et provinces respectives. Quatre accusés qui avaient été reconnus coupables de rébellion, d'assassinat et de dégradation volontaire de biens appartenant à l'État ont écopé d'une prison à vie. Ces accusés se seraient violemment attaqués à des policiers le 12 janvier 2019 qui étaient en mission d'interpellation des personnes mises en cause dans une procédure judiciaire dans le département de Souba-Gagnadougou, région des Tanouias. En première instance, en 2024, six accusés avaient été condamnés à la prison à vie. Après appel, la chambre criminelle de la cour d'appel de Bobo Dioulasso a reconduit les mêmes peines d'emprisonnement à vie prononcées contre les six accusés, dont deux déjà décédés. Et on termine ce flash en sport avec la qualification CAN Junior 2027. Les étalons U20 se retrouvent dans le même groupe que le Nigeria, le Ghana et le Togo. Le tirage au sort du tournoi de l'Union des fédérations ouest-africaines de football, UFOAB, s'est déroulé ce matin à Abidjan, en Côte d'Ivoire, où le Burkina Faso a été logé dans le groupe B. Les éliminatoires de la CAN Junior 2027 se joueront du 26 juillet au 9 août en Côte d'Ivoire. Et c'est tout pour ce flash d'informations en français. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés. Dans un instant, vous aurez la version en mooré. À tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Le orange. Tutu et le verdict, Le 3, 2, 1. Sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Tɩ na n dɩk d zamana kiba koɛɛsa wotone ne moore n taas yãmba ade tɩrga d na n wilgame tɩ tẽngã taoor dãmb sẽn da rɩk noor wotone tɩ sã n yaa ne ba yirã nonglmã wotone bãngrã reegr sẽn kẽ ne kʋdem ne rog mika wɛɛngã woto wã y na n mikame tɩ yaa rũndã daar woto la sẽn na n pag kuilemse wagdg tẽngã kaan wotone wã tʋʋm yẽne sẽn na n pag kuilemse b wilga vẽeneg fasɩba tɩ kamba sẽn yals wotone wã b tõogame n dee sã n ne bãngr buud toor-toore sẽn kẽed ne tõnd kʋdemdã ne d rog mika kõn tõog n meneme ad zĩ-kãngã b gesa sã n yaa ne tõnd nus-tʋʋmã y nug piiga woto sẽn tõe n dɩk n tʋm tʋʋm ninga d wilga lame Burkina Faso vɩɩsã naasã fãa gill koa. Ki koamba leb n bãnga sã n yaa ne kʋdem teedã buud toor-toore, b leb n bãnga tõnd tẽngã kʋdemda reemã sẽn yaa to-to fãa gill kɛpɩ la fãa gill kɛpɩ yaa b sẽn yãke sã n yaa ne daara woto n wilgba tɩ yaa d kʋdemda ne rog mika zãmsgã la koambã sẽn tõog n bãng wotone wã. Rẽnd tʋʋmdã sẽn na n paga a kʋɩlems rũndã daara wotone wã, y na mikame tɩ yaa kiuugã yembr toor zall la b sẽn dɩk woto tɩ y zoe kiugra sẽn 15 yaa na n tall n kẽng zoe kiugra sẽn 15 daarã rũndã daara woto la tʋʋmda a sẽn na n paga kʋɩlems woto. Donc zamaana fãa gill kɛpɩ b mimba tɩ koambã paama bãngre sẽn kee neb tõog n tʋme n yɩ b meng neb woto b tẽngã kaan wã ad yaa rẽnda la b tõog yã n zãms wotone. M sãn-biisi tall da taab n kẽng taoor n tʋg n wilg yãmba tɩ na n mikame tɩ sã n ne bayi nonglmã bãng deegre tẽngã tao dãmb sẽn wilg t'a yaa bũmb sẽn yaa tɩla y wotone ne karen-biig ning fãa gill kɛpɩ sẽn paam baka rõndã yʋʋmda. Ad yaa zĩ-kãngã la na n mik woto tɩ neb nins sẽn na n dɩk bãngrã n tas karen-bi-kãensã wotone wã, b zoe n maana tigs kãseng wotone la y neb sõor na maan bãmb kobs la n zĩndi n na n deng n dee bãngrã yaool n wa rɩk n taase sã n ne karen-biisã wotone wã. Rẽnd bãng ning b sẽn na n deega yaa sẽn tũud ne tẽeg tɩrga, yaa sẽn tũud ne tẽng bit relmã, yaa sẽn tũud ne sodaarã wɩk n meng n bã gɛl sẽn yaa to-to la b sẽn na n dɩk n taase sã n ne karen-bi-kãensã woto rõndã yʋʋmdã. Ad yã wã fãa gill ka pe ad yaa Révolution progressiste populaire d soog n mengã sora na tõog n yɩ vẽenegã la b sẽn na n dɩk woto n tõog n tas karen-biisã tɩ b tõog n bãng b tẽngã yal wa sẽn yaa to-to. Rẽnd sã n ne neb nins sẽn na n dee bãngrã woto yaool n dɩk n wa tas koambã, ad bãmb sẽn na n dee bãng ninga na n yɩ bãng zulms buud toor-toor woto sẽn tũud ne sodaarã sẽn gãneg na kẽnd ning woto ne tẽngã tao dãmba sẽn gãneg na kẽnd ninga la b sẽn na n tũ wotone wã n dɩk n taase kamba wotone wã. Tẽegre na n wilgame tɩ neb nins me na n dee bãngrã woto yaool n dɩk n taas koambã, ad nin-kãensã yaa rãmba yaa sẽn yi sã n yaa ne wen-vɩɩsã naasã fãa Burkina Faso n na n kẽes b tɩ wotone na yɩl n tɩ tõod ning sẽn be beene wã a tõog n paame waoogr wotone. Sãn-biisi d na n talla taab n kẽng taoor n tʋg n wilg yãmba tɩ na n mikame tɩ sã n ne neb kãensã rãmba nin-kãensã rãmb da kẽes b toogo bi-beelem buud toor-toore hal n wa tɩ zẽk n tãage b sẽn na n sãame leta wa teed wotone la b kʋ sã n yaa ne neb ka tɛk wotone. Rẽnd neb a yiibã b sẽn kʋ b wotone wã ade bʋʋda bʋ wotone sã yaa ne janvier kiugrã sẽn 13 2026 yʋʋmda, 2019 yʋʋmdã la tʋʋm yoka woto b sẽn tʋma la yaa polis rãmba yiibu la b sẽn n da kʋ wotone wã la yaa Subanka ya dugu sã yaa ne Tanuni ya soolmã la b sẽn tʋm b tʋʋm yookã kɩtame tɩ bʋʋda bʋ woto nin-kãensã rãmb yʋʋr yĩnga la yaa nebã yoob wotone la sẽn tʋm tʋʋm wẽnga woto tɩ b sulg n bʋba bʋb dɩ la so-soolmã wilg n bala nin-kãensã b yooba b sẽn bʋ wotone n ning b yõod tɛk wotone n bãensã yaa pʋgẽ beene la na mik tɩ nebã yiib n maan kaalem rẽnd lebga nebã naas wotone la b sẽn balge b yõod tɛk bãens wotone wã. M sãn-biisi d na n talla taab n tʋg n basd kibara ne wɩsgrã tɩ na n mikame tɩ sã n ne étalon wã koamba wotone wã sẽn yaa kom-bibiisã koam sẽn pa yɩɩd wa yʋʋm 40 wotone wã b bal la sogle na n mikame tɩ b sẽn tã wotone wã sẽn pa yɩɩd wala 2027 yʋʋmda woto b sẽn be loogom pʋgẽ wã b na mikame tɩ vɩsgã n vɩsa b yãk b lame tɩ b na n zĩndi sã n yaa ne zĩig ning sẽn wõnd wala yaa Nigéria rãmb palaase la Gãna ne Togo rãmb palaasa wotone wã. Rẽnd yaa tirage au sort la b na n wa tõog n maane n na yɩl n tɩ koambã tõog n bãnge b yalsg zĩig wotone la rũndã yibeoogã wotone la tʋʋmdã sẽn na n tʋme Côte d'Ivoire soolem wã Burkina Faso koambã sẽn be beene wã. Rẽnd zĩ-kãngã b wa n tʋ mag n balame tɩ Burkina Faso b bee groupe B wotone. Rẽnd groupe B wã b wilgame ba tɩ na n yɩ 2027 pʋgẽ la tʋʋmdã sẽn na n tʋm wotone wã la b wilgame n bala tɩ balla na n kell n kẽnga taoor woto na yɩl n tɩ b tõog n bãnge yaa équipe bʋgo n na n yɩ paamd woto la b wilgame tɩ na n yɩ jeu kiugrã sẽn 41 2026 yʋʋmda woto n tall n kẽng août kiuga rasmã wa la Côte d'Ivoire soolmã la kambã sẽn pa yɩɩd yʋʋm 40 n na n kẽes b tɩ woto n na yɩl n tɩ b tõog n bãnge yaa ãn n na n yɩ paamdame. M sãn-biisi d pʋʋsde la bark wʋsgo tɩ wotone la tõnd kiba koeesa ne mored sẽn da segde n dɩk wotone n taas yãmba tɩ na n pʋʋsɩ lame tɩ kala wakat bilf sẽn wat wotone tõe n le paama taaba a ne kiba ya taaba.